Omwamsie wewodi ya Kisii Central Mosque Wilfred Mwanyenye yoge nikaboldia basaye wesokia asobonge na kubwata chikura ekyo kirachi kunyaga chikwanekia buna ngoro kijire gose ngoikiarijire eliogeri yabo ase oboraya sabochale bari mu mwaka bukiriwe na 2025 nibire oigo Mosque Mwanyenye niganekia nigaguchikwanira gosira iganga yaye omuraiwe kyama gya Jupiter Mosque Dr. Fred Okengo Matiangi engana boiganya rakaba gakwanekia nga niganya tokaba gabko twara gosemeli ko igoro ase obo gose asobora mu gavana bwa county ya Kisii Mosque bo Simbarati anamono kobuga ase anamono kubwatekana amone mirobiri yaye iyo anya tukakwane kiali tukanya tukabaga kugura na gwikia ebiragita biraje konya soko ni kabagandero ase county ya Kisii twa chai nekero to chayo nindu to we chai kero to korora ensembe abande yarabire ari to chakagora twaja kwenye kwana bubi kanisa jino mu Catholic dietaria Confirmation Francis eliye batizo Wilfred eliye Rorera Mwanyenye eliye Tata Njoge diringo talire ta unyaria ne mamba igo abantu baminto esyo kuna bukwanwa bamulita koliki mweshimiwa ogetutu south gendera abua sule na yike Mwanyenye no nganye giti break abu omuntu raturusi mayega ya Matiangi ohiri ori no muntu oretane tukuru abo musoba ali abusigisi wa sababu kutabwato omuntu itobwe ko ya Mataria n'itobutara umuneno gutokani dio dio tokorale paraga ali around about tobo ya gusinga inkieke oyo otoria bigocha nimo serikali yeyetore munyoruji ebintu byakore yakinire era nakikobora maguta ayo hotel nanyora akinire erango yakore yakinire egintu gyoka tigatubwaterane abamura bari mutarabwata kikura nabariko nyamura isiko bwata kikura kimilioni cyaito isato kisoega toga kya Matiangi pa kibagendi gana mutema Matiangi ki intwento igaya nataje ukambe tuakorire mangana account no tole digitantu waletete diu kinalenga na batebia igebira bitebio ewiki egojonye bigo chakegas onye mbigo chaka ntogokura gaba na muna arwe biragita ntunto moeto kabako ase ubugambi bwaye eretigagambe na intwe ebinte byabo busirare tenetwe elinde bikolega askera ewol na kire constituency